Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasa bayo koromo we wato de yongwande alamala. We kardef ko archa nyunsu fu sarana sepsa sobu so we barodi. Not gogo mit soy, ut gogo mit west. We speak if mama sernang ari bani sturu de konteki kik de poroko lekker. En mis donja sanga bararo. Ja, Masaragambo, British tanga Masaragambo, tide. Ja, de tu orukil, sambo palemang, ja, palemang. Tere mai lukuno, da we bereken taga tu moeilijk, maar uno moeilijk, we tak pasande. Natuurlijk, we begin bardes mo odi na trase de diaspora, ala sernamang we barde odi, en we accident waarden banyi, voor architectori. En tide, we jouw programma, omdat we gona 2025, en die sapso sa dape, natuurlijk we truspoko di, en dan we gaan 25. En zo Masaragambo. Azatorde. So we yere jaso. De bijisma ba wan tore taki. De mantaki. De bijisma dona futu fa perdi le faitak de tu man de partisi. Dat de bijisma dona futu fa perdi. Da sepsana lok tatina top fa perdi. De sabi. De En musabi. julek jong wan wisi krengo. Ino man shen. Am dat ino ap ai fu shen. Dati. Je verstaan. Dat- Dat meka programma dis de. Natuurlijk. Fika chis ai fika shi en denki. Ja. E verstaan. Ja, So we archi maluku ma yere jaso. Ayare tapu. En die ayare tapu. Dat want ka fetine kaba omdat ayare tap da fetek ba. Nee, a fetine kaba. Omdat umusman taiji. Want if you no sabi geschiedenis, they no sabi not fi. Asa de wan mooi sani. Kota ki iga wan president maxi o te geboren. Ino sabi. No. Ano kanto. Nee, no. En geboortedatum van geschiedenis. Ja. Dus je sabi geschiedenis. Dus je verstand dat je umusu ulegi un tusan uit taki. Zijn de me kukonde, want is de me you want orang want to young boy. Feso een supermarkt. Dat de man te mi Masaragambo. Fa ifena sani. Jong de man e kleur en boemitak nee. Une begrijpen sani. Je verstand. Dus dan mi leg de man uit dat jere no. Asan ne worko so. Asan na. If one petit digi. En je nou gebruikt petit moro. Je gebruikt waterleiding. Dat in tempa petit. Altijd. In tapping. Ja. Ja. Ja, Fika kadi kan prano een bonda pe kan prano een sani. Je verstand. Dus dat in tapping. En zo argeren die si. A borko di de man borka economie lepte. Borko bakstenen voor stort. Ja. Ja. Dus dat je verstand dat je regering die sabi voor zet ala de sanda de baka. Die sabi. En daarom, ma uno ano sabi man fu economiatori. Maar we gewoon sabi man fu economiatori. Taki. Laten ze komen uitleggen waarom ze een maand eerder, waarom ze 5 jaar niet afgemaakt hebben. Waarom ze een maand eerder de macht hebben overgedragen. Laten ze dat komen uitleggen. Zo goed was hun beleid dat ze niets hebben vol kunnen maken de vorige 5 jaren. Dus over NDP, economisch beleid, moet je me geen vragen stellen. Zij zijn de basis van deze crisis. Dus unde jongen dat jere taki na NDP lega basis van crisis die de liba baka. Maar de president die moest a decadiera. Je moet zeggen, ja. Voor de ma dat mi leg de jongen. Ja ma be moro boom. Mi tak nee. Ibete no keperen. Na so de man be chile foru. Ja, figuurlijk bedoeld. Archie lukuman. Dan af de man ji nyamante dat de bananga yu. Ja. Ma jaso asan anonyan de man ji wan uku en de man leri budgeteer. Leri setu libi. Want aan Wild West. Dat is sabi toch. Sasan de Masaragambo. Me Archie. Dat na zo, omdat je ziet jouw economie leg uit. En de man sa e wan sang denki dat door zit daar regering 2025 dat economische leg uit dat a wan beleid voor de man had betocht toe musi. Dus jong wang, like sa Masaragambo tagik ba arki de man de biji man disi
sa saba economie. En natuurlijk, vanuit het programma die zie, UNO, tussen heeft ze ook de tak naar de jongen. Dat jere, if yes dono, de tak alibine ko, maar dan mi o actie, dat sana je bijdrage. Zij je doet tegen iemand. Mino denk je ook onder een balkon gaat napu, het nap nomen en luko. En daarom, we zorgen een video baka, van een Hollander, een tataman, en leg uit, sa ik kan doen in Suriname. Door arking even, dat we op je moeten waren. Ik zou zeggen, Suriname is een mooi land en ik merk dat de mensen hier allemaal klagen over de regering. Ik zou zeggen, doe dat iets minder, maar begin iets meer je handen uit de mouwen te steken. Iets minder lui zijn en probeer eerlijk te werken. En ik merk dat dat wel eens een dingetje is wat hier iets minder is. Dus hard werken, kan je wat bereiken. Hier in Suriname is geld te verdienen, geld ligt op straat, je moet het alleen even oprapen. Ja. Doe de moeite. Oké, ze moeten moeite doen. Maandagziekte is het verschrikkelijkste wat hier is. Ja. Dus maandag niet naar je werk gaan is doodzonde nummer 1. Kom gewoon naar je werk. Doe je ding. Ja. Jullie hebben het gehoord, Surinamers. Ungwa Roko. Handen uit de mouwen, Heren. dan kun je wat bereiken. Ja toch? Ook in Suriname hoor. Hier is makkelijker geld te verdienen dan in Nederland. Durf ik als Nederlander te zeggen. Zo, dat doe je dat want taki. No tant na ponder wan bong de kartera wan di wan go roko. Ja, toch? Tak fako joini onder a bong. We TikTok dat we make fake news. Da alap chisani voor free je make wan bijisani. Terwijl ayajim jaja free puru. Ja. De herstel. Je verstaan? Dus daarover as aan go. Taki, jong worko, jong tumina economie. Ime praxer taki, je ta in wan jari. En is de wan tak wan sani. Amantak mama sargambo yung malukuno. If i da €1 so, da fa ikan sani. Wel mi advies na de jong wan disi. Dat if i sabu wan precies wan bijisma fibe abi. Dat go mek moeite meka kombaka ju. Want a mogelijkheid dat de no a regeren disi. Zorgu taki langa passi no de. Figo kisi sayu voorouders liep die you. Isabi toch? Ja. En boem voor fonu. U geboren in een pernasi pe wa mede-eigenaar. Ja, pe ook toe. Ik kan go leveren een bijdrage daarbij. Ik kan ge prant parani sani. Et doe you sani. Is de manga on forward taki. Afro te mitang meneer. Mi masara koto een heer piskim na Hannover. U parani nas, u parani saba. U parant taya. Is het geen stukje vooruitgang? Sorry, ja, tuurlijk naar vooruit gaan. Wel. Dat betekent een vrouw dat hij naar een gezin is dan wacht is buurman naar een buurvrouw, naar een regering. Ja. Hij doet het tori, hij prani ta prana serie, dat moet ik gewoon zeggen. Dus dat want dat je waka 500 meter. Ja. De regering waka 500 Sasa. meter. Commissie na salibide. Ja. En in alle kondera de zo. Ja, natuurlijk. No one kondera no lui lekker land. Nee, maar daarom aan meneer tak je toch dat Ja. in Nederland dat we hebben toe in Morocco. In work. In Sugar. Natuurlijk, want jij de meest doen ja Nederland nee Nederland heb je ook toe. Alleen met tegen maar dit jas in Nederland nooit. De berekent dat als een waga makkelijk. Als een waga makkelijk. Na echte na slagoteki. Jaso ik kan go ja wan machine wan buskutte ik vind Morocco ba. Ife work ook ba. Heb je go maar je buur maar aan Je go de maar hier. En na work dat line uno. gevaarlijk. Alas pasipigo yere ma biji broskotter machine. Ja, Pari. toch. Alas sipigo. Ja toch, dus dat. Itapati investering on broskotter. Ja. De work jisma. Dus dat is Isabi tok. Afiteki broskotter ngai hark. ja, ik ba. Idek ba. Ja. Ja nyang if you fen tup chimperesi, tup chikafel fi mai. Money dik ba. Adi dek. Maar ja, Master Gambo, we taki, maar we te kwam muziek break even. We draaien een poco even. Iya want a poku di order. Mhm. U want peji desma. Mek den no pot wasi. Ja. Onder a bonfare regering. Dat is. Mek den no dweng. Ja. Isabi tok. En den die wins fire takanga den first tang. A jesi borko tichin de yesi. Isabi tok. Ja, Fa programma di se mek moitis pura tichin yesi. juist. Fica verstaan, fica jere. Ja. I verstaan, want uno seka bon van regering. Dat je tak mo toch padon ka koronde mano ma regeer moro. Ja. No seka bon want a bon stong. Ja. O archa poku. Aya sabakutain
jeng. Deye buriami, faita fini. Wade jotemi, faita firo. Deye labumi, faita fini. Jarusuma, kabami bakao. Ye labumi, ye kwasi mabaka, ye ogri mabaka, ye jotemi, matelu kumi, la faye firi. Jarusuma, kabami bakao. Ye buriami, faita firi. Ade jotemi, faita firo. Ye labumi, faita firi. Jarusuma, kabami bakao. Baba good time. Mana tangi le begi funo kirimi. Tangi me o begi funo kirimi. Ondre baya me begu mana. Gorota bugunu na jau komite. Agorota bulibi diweshide na jau konsabe. Tangi me begi funo kirimi. Tangi na me begi funo kirimi. Me begi mbaya. Masragadu yegri mi pasi. Me mi muaka. Wayala ogri. Nangade maka. Tangi me begi funo kirimi. Tangi na me begi funo kirimi. Wabileti. Aja. Tangi me begi funo kirimi. Wabileti. Wabileto, tangi me begi funo kirimi. Ngoro isanu kumi bakaji. El tigre. Wabileto, wabileti. Masragado waengi mi. Ay mi no wani muksi moro, mi no wani takanga imoro. Ana mi ne libi feyandi libi, mi ne libi jarusu libi. Ay maya mi no wani muksi moro, mi no wani takanga imoro. Ay mi no wani muksi moro, mi no wani takanga imoro. Sortugado na yugado, dire potisto na mi pasi. Sortugado na yugado, mete que o black anti que funa que me. Sortugado
doe jere 5 senator dat va bon die de mij setje. Ja, je weet dat je. Hier nog, meer dat altijd. Is er dan, met tantakke. Regering, het doet het best. 100%. Ja, Regering die zie het tik kans. Omdat president dat ook toe. Dat hier nog. Mi het dubbelballen tori voor akkoorderen go vooruit. En dat, die men doet tori, smanol op mi. Maar je kan go zo door. Dat je subsidie no, je dat no. Nee, im doet tori voor akkoorderen go vooruit. we jere no braro. Alla de biji kondere. Ja. Na schaf, de schaf subsidie af. Natuurlijk. Voor train a volk de Ja. no kwetji de volk voeding lekte kwetji fogru in wan ren. I tapping, dat die tappe pot dape je jenya. Ja. Nee, dat a na tori. A tori na je chiswan uku, Ja, dat de mij leri fem uku, ja. en de kasani. Ja. Je verstaan. Want luku, tera mij klagen ja, mami da euro som no ma paran noti di sanga dati. Ja. Mite, in Holland, Mm. de man pot wan herbigi PC. Ja, Gisma, die one parani wan de mij ten flat. toch? ja. Dat, ja, bismego parani. Ja. Mm. Serna tuar. Ja, bisa. Ja. Goed. De mij go parantu. Ja. Maar dat ja zo de froisen komt, ja. Dat die froisen komt, ja. Dat ja zo. Kadi tanta wan pis goron. Busbusi dapane du notame. Go aksi tanta tak dame crimen. Ja. Tanta mo paranjara. Ja. En tanta yo fentu. Natuurlijk. Je verstaan. Sasa. En so je shi taki alibi eseti. En regering ne wakti. Ano apteng na ju mus mek moeite taki. En wansani inom tak inolop a president. Ino lobama. Nee, im lobama beleid. Ja, En dat je shi san a beleid soort froktu a beleid e pour jaka doro. Want volgens gezondheid, de mij kurtu di sanga dat die wan biji achterstand die bede. Paiman die meki. Ja. Die sabi toch BVGS. Ja. Na disi apotheek dati SZF paiman. Maar luku no POG de mij klagen. Maar uno arregeren a wan opoyesi. En dat de bezig en de zette koluku. Woensdag 18 december markeert een feestelijke mijlpaal voor de Surinaamse gezondheidszorg. Aan de Rode Kruislaan 25 vond de officiële groundbreaking ceremonie plaats voor het nieuwe gebouw van het Bureau voor Openbare Gezondheidszorg, BOG. Het Health Service Improvement Project, gefinancierd door de Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank, werd in augustus 2023 gelanceerd door het ministerie van Volksgezondheid. Dit project omvat de bouw van 2 gloednieuwe gebouwen, 1 voor het ministerie van Volksgezondheid en 1 voor het BOG. De bouw verloopt volgens planning en zal naar verwachting in februari 2025 worden afgerond. Het personeel kijkt al jaren uit naar dit moment, zei minister Amar Ramadan van Volksgezondheid. Om goed te functioneren is het belangrijk om in een goede omgeving te werken, aldus de bewindsman. We staan aan de vooravond van de 8e beoordeling van het IMF en Suriname heeft zijn huiswerk gemaakt, aldus president Chandrika Persat Santokhi. So, dat doe je dat je shitaki safri. Ja. En de bijis mataki. Ese is boom, maar safri moro. Waarom? Zie Dat want taki isaba strilon fu sekre patanga dia. Ja, toch. Dia iris, Ja. maar dia ne shi walosa na pasi. Ja. Maar shi sekre patu. Alasan Wau alasane sha pasi. Ja. Pe obstacle de, pe garati, pe olo de anga de saati. En dat im sabi. Taki, mek moeite. Want jere jaso, de man die si, a vorige regering, sade dunanga voor. Ja, ik verstaan. De chier ala de uma voor. Ja. De nya ala de ex. Ja. De nya in bere. Ala san de nya de no lip not far voor. Die sabi toch. Ja. A regering die si, e sorgu taki, a voor de ji ex. Ja, mag voor chieren. Nee, tuurlijk. Want aan no pong, in no café si. Ja. Je verstaan? Dus, ko archi wan poku. Venga con danse puro. Abacuta, Papakira puro, papakira puro. Papanyama pura la eri imbere. Papakira puro, papayama pura la eri. Daqui de ukira puro. Sai de no asa
asafo soki nyama fora na eri impere yo domi Kira foro, papa nyama fora ga eri impere. Papa kira foro, papa nyama fora ga eri impere. Akini ukira foro, saide no asa foro, da isoki nyama fora ga eri impere. Ay papa. Papa kira foro, papa nyama fora ga eri impere. Akini ukira foro, ino asa foro. Fora ga eri impere. Papa kira foro, papa nyama fora ga eri impere. Hora koto. So, dat doe je rap ook dan zie je het tegen. Ja, maar het heet lomsa. Maar men doet wat dat keren nou. Stapu, want gefeest aan desmaya's ook toch. Oh ja, daarom is frikitapis dat die dus dat de ook toe bij. Ja, toch? Dus dan we barodi. We taki grantani dat die bij een archi. Dat ligt va utak de tori we chare posroto na wan presi. Vi kan verstaan zeepsa. Sobu so tushani na grond. Manke economisch weerbaar. In benut alla vierkante meter. If je tanta wan pis grabus pusi. Akse fi koparan wan chisan dape. If je vindt dat je tata wan stong jari. Isabi toch. Of ida roso. Je verstaan. Actie tante, actie omo. Altijd je pide. Want serna op wan vruchtbaar bodem. De op het napule wan. Jaja sarana man of wan. Jaja sarana uma. En mine na mazar dignity gambo. Ja, pamirman lukumang wat tapu utide, maar voor smit tapu, maar aksunu wat nono, allemaal e feesten, de mij drink de sani, street party de, maar me aksunu, hori kene nanga doti. If je nyawa sani, of je dringo sani, tek a plastic batra of a saka troy in one bari, no troy tapa grong, want je dot user nang, en dat unumus abi, want je feesten, maar je doet een koolrefi en natuurlijk een regering moet spoetsma voor klimaat en dat kost money. En jullie zijn allemaal kan je per regering ook toe voor alles aan krijgen. En dan kan ik tapi bosu, mi nou echt zijn naam en met dat grand tangi teatralisme. Stand up for your rights. Pacific
know you don't